Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi maaih ziangh hoc longx mv dauh bungx jiem fin baeqv yiem naaiv Taiv Guoqv. Aengx gorngv duqv maaih kuv waac, mbuo mienh muoz lomh nzoih zipv muangx oc. Laengz zingh, laengz zingh mienh muoz-doic. A'hnoi gorngv i ziex joux liuz, mienh muoz-doic yiem ndau biauv-henv zoux gong, ndau muangx maiv haiz waac, ziouc wuov guangc mingh. Ih hnoi lorz mv buatc dorngx borqv. A'hnoi gorngv da'haaix mv bei, lorz mv buatc dorngx borqv. Ih hnoi ganh gorngv siang mingh. Hnangv nor oc, mienh muoz-doic aac. Ih hnoi naaiv mbuo mienh nyei yietc seix hnyangx, 12 hlaax, ih hnoi 16. Ih hnoi 16. Liuz nor, mv hitv naaiv, yie mbuo naaiv aav lamh taux 11 dimv aqv. Aav lamh taux 11 dimv aqv. Nor ih hnoi yie gorngv aqc naaiv japv zaangv. Gorngv aqc naaiv japv zaangv oc, naaiv loz-hnyangx naaiv aengx maaih naaiv 10 lengh hnoi. 10 lengh hnoi aqv, norm loz-hnyangx jiex oc, ndapv bieqc siang-hnyangx, ndapv bieqc siang-japv zaangv, ndapv bieqc siang-japv zaangv nzung. Ih hnyangx naaiv oc, mbuo japv zanc yietc zeih buoqc dang kiev nyei mienh. Japv zanc yietc zeih buoqc dang kiev, dang kiev ziux nyaangh sien zaangc njang. Ziux nyaangh sien zaangc aqv, njang liouh laangc, mienh sin zorng-gorqv hnangv jienh nyienh. Ba'hnyangx ih hnyangx cuotv seix deix mienh nor, ninh mbuo gorngv ziangh daaih fangx zeiv ninh hnangv wuov zoux jien nyei mienh nor. Ninh nyei nzung gorngv daaih. Taux naaiv saeng-yietv, mbuo nyei bieqc siang-hnyangx saeng-yietv naaiv doix zuqc janx nyei วันที่ 17, janx nyei วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2569. Mbuo mienh nyei bieqc naaiv ndau wuov bengh hmz hnyangx aqv. Saeng-yietv ndorm naaic, saeng-yietv ndorm naaic nyiemc futv, nyiemc futv hnoi, nyiemc futv goix hoix daic koiv suiv wuov, yiepc zaangh nzuonx oc. Nyiemc futv gueix hoix, yiepc zaangh yietc cauv bengh yienh, saeng-feix, saeng-feix gingc naaiv lungh kouh yiem, saeng-hmz naaiv gingc lungh kouh yaangh. Ninh mbuo fu'jueiv gorngv gingc nda'maauh ninh wuov orqc. Liuz aeqv, bieqc naaiv siang-japv zaangv, siang-hnyangx aqv, ganh norm japv zaangv mi'aqv. Bieqc naaiv japv zaangv naaiv bengh hmz hnyangx, bengh hmz dengh meic tin horh suiv, yangh horh suiv minc qiqv in yaang. Yangh horh suiv minc naaiv yaac naanh jiex, jiex liuz yangh horh naanh nzuonx hiaang. Siang-hnyangx nyei japv zaangv nzung gorngv daaih haaix jaax nzauh nyei nor orqc. Jiex liuz yangh horh naanh nzuonx hiaang. Zuqc ndau loz-hnoi ninh mbuo gorngv wuov, yangh jiex yangh horh guangc kuonx, guangc kuonx biaav nor fai, jiex liuz yangh horh guangc kuonx diou. Joux waac naaic ninh mbuo gorngv beiv taux ndau wuov, joux waac naaic ninh gorngv taux hnangv mbuo ndortv naanc daaih, maaih mienh laengz tengx mbuo, haaix nyungc mbuo laengz nzengc bun ninh aqv. Laengz longc ninh yaac laengz longc aqv. Laengz bun zinh bun nyaanh haaix nyungc yaac laengz nzengc aqv. Jiex liuz, jiex fanh meih dorh duqv yie jiex diuh ndoqv, maiv jauv cuotv. Yie jiex mingh nor, ziangh hoc nor, yie dorh meih zoux biaav mbiaac, jiex liuz diuh ndoqv nor, yie gengh guangc mi'aqv oc. Diuh biaav yie maiv longc aqv. Beiv taux mbuo yaangh mienh naaiv, yie ndortv naanc ziangh hoc haaix nyungc yie laengz nzengc aqv. Meih tengx yie cuotv singx maengc daaih, naaiv yie la'kuqv meih aqv. Ninh mbuo gorngv daaih beiv taux hnangv nor. Zungh joux waac naaic ninh hnangv nor. Jiex liuz yangh horh guangc guonx diu, diuh biaav naaic nduov daaih mbiaac jiex dangh ndoqv hnangv nor. Mienh muoz-doic aac, mbuo nongx nyei baeng normh muangx gaax. Ong-fin, ih zanc naaiv ong-fin oc. Maaih mienh naaic taux camv nyei. Maaih deix ninh mbuo bun waac mbuox diuh dauh naaic, aeqv, yietc dauh naaic jiex yietc dauh, aeqv, ninh mbuo naaic daaih camv nyei. Nor ong-fin yaac mv nzang mv nziepv nyei, naaiv dauh mv nzengc. Nor hnangv nor, ninh mbuo gorngv duqv buatc bueix jienv โรงพยาบาล nor, duqv buatc nyei, aeqv, cuotv โรงพยาบาล daaih, aeqv, nongx yaac mv bei, maiv nongx yaac mv bei, naaic maiv cuotv nor, siang-waac yaac mv haiz maaih. Aeqv, mbuo hnamv daaih, mbuo buatc mienh hnangv naaic nor, mbuo yaac daaih, aeqv, juangc diuh jauv hnamv lorqc. Siang-waac yaac mv buatc cuotv, yaac mv haiz mienh sing mi'aqv. Aeqv, naaic se yiem nyei fai maiv yiem orqc? Hnangv nor, nor ih hnoi wuov haih gorngv deix waac. Naaiv mbuo daic gau, daic gau maiv gaengh jiex ganx, aengx daaih nqaang nzuonx daaih, nzuqc baengx youc ngaengc mi'aqv, gorngv waac youc maiv mbui benx. Nor daaih maaih haaix nyungc yaac mv duqv mbuox mienh camv, duqv hiuv. Dongh wuov ninh mbuo caux mbuo zoux doic, cien-ceqv yaac maaih, loz-gaeng doic, a'nziaauc doic, pong-youv doic youc maaih. Ong naaiv, ong-fin naaiv, zoux ong-fin nyei doic, ong-fin maiv ginv, maiv ginv mienh, gox yaac laengz, lunx yaac laengz, m'jangc yaac laengz, m'sieqv yaac laengz, aeqv, jomc yaac laengz, aeqv, maaih yaac laengz, aeqv, zoux doic hnangv nor. Tov gorngv mbuox mienh camv. Ih zanc ong-fin mv deix i ziex hnoi, haiz sin, aeqv, gauh kuh yiem deix, haiz jaax sin gauh heng deix nor, cingx daaih lorz ziangh hoc daaih gorngv deix waac bun mienh muoz-doic duqv hiuv fienx. Aeqv, yiem nyei oc. Ong-fin yiem nyei. Aeqv, dongh wuov dauh mienh maiv dongh maiv hiuv aqv. Gamh nziex mbuo ninh, mbuo nyei, mbuo nyei m'nqorngv maiv zoux gong, mbuo fim-dauh maiv maaih jangx fim jauv. Ih zanc naaiv mbuo hiuv duqv mbuo ganh mungh mungh longh longh nyei, jangx gorngv baac ih zanc la'kuqv mi'aqv. Hnangv nor, nor yie hnamv daaih, maaih mienh muoz-doic gorngv waac taux zoux en zingh mbuo mbuo, zoux norm domh qaqv ndie bun mbuo. Ninh mbuo gorngv haih nongx nyei nor, mbuo benx zei benx naanc daaih maiv maaih jangx fim, nza'heix maiv haih hnangv loz wuov. Ninh mbuo gorngv haih nyei nor, mbuo ganh zorqv daaih hnamv, mbuo nyei ziangh hoc zoqc haic. Aeqv, ninh haih nyei mv baac nziex mbuo zuov mv duqv ninh ฟื้นตัว, ninh haih nzuonx hnangv loz wuov, nziex mbuo ganh zuov maiv duqv. Nor hnangv nor, ih zanc naaiv, ih hnoi yie hnangv nor mbuox taux mbuo mienh muoz-doic, dongh hiuv duqv doic wuov deix gorngv waac naaic taux yaac laengz zingh. Dongh maiv hiuv duqv wuov deix, ninh mbuo haiz mienh gorngv, ninh mbuo jangx taux yaac laengz zingh. Lomh nzoih baengh orn hnangv nor. Mv baan nyei jauv-louc aeqv, se daaih hnamv daaih jiex liuz aqv. Mienh muoz-doic, ziepc bung baeqv louc, mienh gox mienh, mienh lunx mienh, houh saeng sieqv dorn, maaih gorngv maaih kuv waac, kuv nyinh kuv nyouz buang ong, benx yietc norm domh qaqv ndie, daaih yungz jienv ong nyei hnyouv, goux jienv ong nyei sin, aengx hnamv daaih, aengx oix zuqc nongx, aengx hnangv nor. Tov laengz zingh, aengx hnangv nor oc. Liuz, yie gorngv aqc naaiv baeqc waac, aengx mbuo nyei loz-hnyangx yaac aav lamh nzengc aqv orqc. Mbuo mienh naaiv yietc hnyangx 360 hnoi, mbuo oix hnoi-hnoi, haaix dauh yaac oix hnoi-hnoi nongx, hnoi-hnoi maaih nyanc maaih hopv, hnoi-hnoi baengh orn. Ninh benx mingh maiv duqv. Ninh nyei jauv, Janx waac, Janx-Taiv waac gorngv ปัญหา. Mbuo mienh waac nor, yie hnamv daaih dongh mbuo gorngv la'nyauv wuov, la'nyauv nyei jauv. Naaiv ninh maaih, ninh haaix zanc yaac maaih daaih lorz mbuo. Aeqv, mbuo oix zuqc zorng-mbenc daaih, cuov jienv, bunh jaiv naaiv la'nyauv nyei jauv daaih lorz mbuo. Maaih hlo nyei jauv daaih nyauv mbuo. Mbuo tov zuangx mienh tengx jienv bunh jaiv, fiuv la'nyauv, fiuv la'nyauv. Hnangv janx gorngv ปัญหาน้อย wuov nyungc aqv, ปัญหาเล็ก ปัญหาน้อย wuov nyungc aqv. Mbuo ganh haih bunh jaiv duqv, mbuo ganh bunh jaiv hnangv nor. Ong aeqv, gox ndongc naaiv, ong mv baac mv gaengh hiuv duqv dongh deix la'nyauv jauv. Maaih mbu'ziex nyungc, mbuo buatc deic-bung mienh buangh, mbuo oix zuqc dorh mbuo nyei hnyouv mingh beiv ninh mbuo. Hnangv beiv taux mbuo naaic, mbuo oix zuqc hnangv deix nor zoux, ciex daaih yiem duqv, jiex duqv mingh. Mienh gorngv loz-hnoi waac gorngv, yaac mv jiex yangh horh, fiem yaac mv feiv. Jiex liuz yangh horh, feiv liuz fiem. Haaix dauh ndongc haaix guai mv baac dongh deix la'nyauv jauv ninh mbuo mv gaengh buangh jiex, ninh mbuo mv baac mv hiuv. Ziangh daaih lauh mv baac ninh mbuo maiv hiuv. Maaih mienh gorngv buangh jiex cingx daaih hiuv. Ong mv baac yietc liuz haiz mienh njaaux dorn-jueiv, tongx nimc domh mienh, นับถือ, gorngv wuov เคารพนับถือ orqc, gorngv tongx nimc joux waac, dongh joux waac. Mbuo นับถือ mbuo nyei domh mienh, ninh yungz mbuo, dorh mbuo hlo daaih, ninh die dorngx lungh, maa dorngx ndau, ninh mbuo beiv taux hnangv naaic. Die zoux dauh lungh, maa zoux dauh ndau. Mbuo oix zuqc hnamv fih hnangv, hnamv fih ndongc. Haaix dauh se haiz njaaux dorn-jueiv, tongx nimc domh mienh hnangv. Mv haiz haaix dauh njaaux gorngv domh mienh oix zuqc tongx nimc fu'jueiv. Haaix jangx mv gaengh haiz mienh njaaux m'joux waac nor. Ih hnoi ong gorngv taux m'deix jauv, ong buangh daaih orqc, ong buangh daaih, duqv seix liuz mueiz, mbuo zorqv daaih mangc. Mbuo mienh gorngv, yangh laauh, yangh leih daaux laauh aqv, zeic guqc fangx ki. Yungz dorn yungz jueiv zuov taux mbuo gox nyei ziangh hoc daaih bangc. Zien-zien maaih mienh mv hiuv duqv gorngv oix zuqc bangc fu'jueiv naaic hnangv deix nor bangc. Ninh mbuo mv baac mv hiuv. Da'yietv, ninh mbuo se gorngv maengc nongx, mv maaih zeih mv maaih naanc kuonx ninh mbuo. Zinh nyaanh ninh mbuo yaac maaih bun dorn-jueiv nongc, mv zuqc dorn-jueiv bun ninh mbuo nongc hnangv nor. Hnangv ih zanc ong mbuo nyei seix naaiv, gorngv taux ong ganh, ih zanc hnyangx-jeiv mbuoqc naaiv 70 lengh aav lamh taux 80. Liuz nyaanh yaac fu'jueiv zuqc bun. fu'jueiv, guaav fun guaav faqv, oix zuqc bun mbuo longc. Maaih zei maaih naanc, yaac oix zuqc maaih auv-jueiv goux mbuo. Mbuo benx baengc daaih, deic-bung mienh naaic mv zeiz gengh hnamv mbuo naaic, ninh mbuo maiv doic daaih fatv. Naaic maiv duqv benx haaix nyungc ga'naaiv hieh baengc orqc, haih jiex mienh nyei baengc beqc, ninh mbuo maiv doic daaih fatv. Mbuo nyei auv-jueiv, mbuo nyei dorn-jueiv, ninh mbuo mv gamh nziex norm dorngx. Haih jiex ninh mbuo hiuv zuqc, haih jiex ninh mbuo, ninh mbuo yaac oix zuqc njiec buoz-zaux. Ninh mbuo maiv zuqc gorngv gengh gengh gaax gaax guo guo oc, oix hluo deix mv oix hluo deix nyei naaic, mv zeiz hnangv nor. Mbuo dongh sin ninh mbuo daaih zorqv mbuo hlorpv jienv qam jienv, daaih mingh goux dongh norm dorngx, mbuox mienh deic-bung mienh muoz doic, mv gaengh buangh jiex nyei mienh, jangx jienv ong-fin gorngv nyei waac. Haaix dauh buangh zuqc, haaix dauh ganh hiuv. Maiv zeiz haaix dauh oix daaih. Naaic ninh nyei jauv-dauh louc mueiz, mbuo nyei maengc zeiv ziangh hoc buangh daaih, taux norm hnoi ninh oix zuqc buangh hnangv naaic. Dorn-jueiv haih hnamv domh mienh, domh mienh oix zuqc korv-lienh fu'jueiv orqc. Maaih zinh maaih nyaanh mbuo yaac oix zuqc bun ninh mbuo longc. Maaih zinh maaih nyaanh mbuo se gorngv wuov bun deix mbuo nyei hnyouv en zingh nyei jauv, mbuo oix zuqc korv-lienh ninh mbuo. Ninh mbuo tengx mbuo, mbuo oix zuqc laengz zingh nyei. Maiv zeiz gorngv fu'jueiv naaic yie sortv nqaiv hlo daaih tengx mbuo yaac mv zuqc longc en zingh, maiv zeiz oc. Kuv dorn kuv jueiv wuov nyungc ninh mbuo tengx mbuo hnangv. Maiv zeiz kuv dorn kuv jueiv, ninh mbuo mv baac mv tengx ninh domh mienh maaih nyei. Mbuo mienh naaiv mbuo mv dengv mengh mv dengv fingx, maiv gorngv haaix dauh maaih nyei. Dorn-jueiv mv baac tengx mv duqv domh mienh maaih nyei. Maaih nyanc maaih hopv ninh mbuo yaac maiv jangx. Maaih zinh maaih nyaanh ninh mbuo yaac maiv jangx. Domh mienh maaih jorm maaih namx ninh mbuo yaac yiem go nyei hnangv nor. Maaih nyei. Dongh mv deix jauv ong ganh buangh jiex, buatc jiex. Mbuo ganh nyei buonv-sin daaih buangh liuz, mv maaih ndongc mbuo zien aqv orqc. Mienh gorngv mbuo duqv zien jaav, mbuo ganh buangh liuz, cingx daaih maaih zien. Ih zanc gorngv zinh nyaanh, guaav fun guaav faqv yaac zuqc bun duqv taux mbuo duqv longc aqv. Ninh mbuo yiem go daaih maiv taux wuov deix, ninh mbuo se gorngv juix zinh juix nyaanh daaih bun wuov yiem fatv wuov deix ziux goux mbuo se gorngv yiem fatv nyei ดูแล mbuo, ziux goux mbuo nyei, ninh mbuo yaac maaih norm domh en zingh, yaac norm gong-daqv. Yiem go nyei daaih mv taux nor, bun zinh bun nyaanh daaih bun mbuo maaiz nyanc maaiz hopv. M'deix yaac maaih go nyei, bun zinh bun nyaanh nyei gong-daqv hnangv nor. Mienh muoz-doic, hnangv nor oc. Gorngv camv daaih, mienh nziex maiv ziangh hoc muangx. Nor yie gorngv aax naaiv mbuo jiex hnyangx nyei waac, mbuo qiex mv benx muangx, mv benx bun mienh haiz. Maaih deix mienh gorngv yie mv maaih qiex nor, maiv zeiz. Joux waac gorngv dorngc mingh. Mbuo mv maaih qiex naaic, mienh maiv doic mbuo. Gorngv qiex mv benx muangx nor, hnangv nor. Gorngv a'nziaauc, dongh wuov ninh mbuo haih hiuv deix se hiuv, mv hiuv deix oix hiuv oix zuqc naaic mienh. Lunx nyei oix zuqc naaic gox hnangv nor. Liuz se gorngv gau jangx nyei deix baengc cing nyei jauv gorngv gaengh laangc nzengc benx. Baengc naaic ninh maiv ginv mienh muoqv. Ninh mv ginv mienh, ninh mv ginv mienh, ninh daaih lorz mbuo butv baengc naaic ninh mv ginv mienh. Buangh zuqc mienh gox mienh, ninh mbuo yaac haih benx baengc nyei. Buangh zuqc mienh lunx mienh, ninh yaac haih benx baengc. Norm baengc zingh, norm henh douc naaiv ninh mv sienv mienh. Buangh zuqc butv-zoih mienh, ninh mbuo yaac maiv gamh nziex. Hnangv mbuo ih zanc naaiv butv-zoih mienh mbuo maiv doic mingh fatv, maiv doic gorngv haaix nyungc bun ninh mbuo. Naaiv norm henh douc, norm baengc zingh, ninh mv gamh nziex mienh butv-zoih mienh. Hungh diex ninh mbuo yaac mv gamh nziex. Zoux wuov ninh mbuo nyei miuc-zuoqv ong duqv jauh ndongc haaix ndang, yaac haih butv baengc. Taux ziangh hoc ninh daaih mv ginv haaix dauh, maiv ginv meih jomc maaih, mv ginv meih gox lunx, maiv gunv meih, ninh mv ginv meih gorngv meih nyei sin naaic maaih baengc ziex ziepc nyungc aqv, nongc mv hingh, mv bun jaa. Ninh maiv ginv, horpc jaa ninh jaa jienv mingh. Hnangv nor, mbuoqc naaiv mienh gox mienh daaih duqv yie gorngv wuov, yietc norm la'fapv tongv oc, yietc norm la'fapv tongv. Haaix nyungc maanc horngh maanc muotc ga'naaiv la'hopv, mingh dapv wuov la'fapv tongv. Mbuo mienh gox mienh aeqv, benx norm la'fapv tongv. Mv baac maaih mienh maengc longx nyei se daaih, maaih se gorngv wuov ninh ganh goux duqv ninh ganh nyei buonv-sin nyei. Gorngv maaih mienh se gorngv yiem ganh nyei buonv-sin maiv haih goux aqv, zuqc ziangh. Meih oix daic ninh qiex mv dangx ninh, meih haaix nor zoux? Mienh muoz-doic, mv gorngv gox lunx. Ong hnangv naaiv gorngv taux mbuox mbuo, mbuo lorz zinh lorz nyaanh nyei jauv, maengc longx nyei maaih daaih gorngv wuov, lorz daaih maaih nyanc maaih nongc maaih zengc, zoux mengh dauh, gorngv wuov zeix jaa-dingh jaa-ndiev, saix jaax, nyungc yaac maaih nyungc nyei maengc. Ninh mbuo nyei maengc cuotv seix daaih maengc, ninh mbuo nyei fuqv-loqc gan jienv daaih. Mbuo naaiv maengc mv benx nyei mv deix naaiv, yie gorngv, da'faanh maaih nyanc maaih hopv, maiv zuqc qiemx zaeqv, caux deic-bung mienh duqv maaih win maaih wangv, yiem duqv jiex. Mbuo mv zuqc hnamv gorngv buatc mienh, maaih zinh maaih nyaanh ndongc haaix nyei, sing cuotv deic-bung mbuo oix hnangv nor naaic, mbuo nyei maengc caux ninh nyei maengc naaic mv fih hnangv jaax. Mbuo mv duqv hnamv hnangv nor. Ndongc haaix maaih ndongc haaix camv yaac longx, dongh naaic nzuonx seix m'kang jauv, mbuo mv haih dorh mingh. Hnangv nor, maaih yaac longx nyei, mv maaih mv baac mbuo haih yiem naaic, yiem duqv jiex nyei. Ninh taux ninh mingh nyei ziangh hoc, dorh liemh ndoh ninh maiv yiem. Ninh nyei nza'hmien nyei jauv, lauh nyei nyauv, mv gaengh duqv paaiv, ninh yaac mingh aqv. Ninh guangc jienv bun nqa'haav hingv mienh yiem njiec nyei bun jaiv. Hnangv nor, se daaih mbuo oix zuqc goux longx gorqv-mienh nyei buonv-sin, jaaix jiex mbuo ganh norm sin. Ndau wuov ong loc gorngv taux, hnangv ong mbuo naaiv mienh jomc mienh naaiv, daic yaac mv korv-fiqv mbuo nyei sin aqv. Ih zanc mbuo mangc ndau maaih mienh 50, 60 hnyangx, 30, 40 hnyangx, 70, 80 hnyangx. Mienh gorngv loz-hnoi gorngv butv-zoih mienh naaiv beic waanc jaa. Beic waanc jaa naaic loz-hnoi daaih gengh domh butv-zoih mienh hnangv ih zanc naaiv พันล้าน, หมื่นล้าน wuov nyungc aqv oc. Loz-hnoi naaic beic waanc jaa naaic 1 ล้าน nyaanh hnangv wuov. Haaix dauh maaih 1 ล้าน nyaanh naaic, domh butv-zoih mbuoqv. Ih zanc naaiv ninh maiv zeiz. Nor duqv ninh mbuo sin yaac nongx henv nyei, yaac daaih hnyangx-daauh hnyangx-jeiv naaic ninh mv zuov mbuo, ninh daaih gox jienv mingh. mbuo ndopv hmien minc, ninh daaih gox jienv mingh. Mienh nzueic mienh, butv-zoih mienh, gox daaih ninh yaac mv maaih fangx mi'aqv. Hnangv nor, korv-fiqv dungh deix, naaiv ninh mbuo gengh korv-fiqv, mbuo yaac tengx ninh mbuo korv-fiqv. Hnangv nor, mbuo naaiv njiec daaih naaiv dungh naaiv ga'naanh mienh mv deix nor, mbuo hnangv ong gorngv mbuox mbuo nor, maaih nyanc maaih hopv, mv duqv qiemx zaeqv, mv duqv maaih win maaih wangv, aengx longx aqv. Se gorngv meih maaih zinh maaih nyaanh an jienv wuov, yaac mv gorngv maaih camv lorqc, ziepc baav waanc, 20 waanc, baeqv baav waanc orqc, an jienv wuov, meih duqv norm sin, duqv norm baengc daaih gan jienv meih nyei sin, hnamv haaix nyungc hnamv mv cuotv, zoux haaix nyungc zoux mv cuotv. Yiem haaix mienh naaic gamh nziex, yiem haaix mienh naaic gamh nziex. Nyei ziangh hoc meih deix nyaanh naaic tengx mv duqv meih. An jienv wuov mv baac tengx mv duqv mbuo. Hnangv nor, mbuo ganh duqv norm กำลังใจ hnangv, maaih baengc daaih, ninh benx mv haih benx naaiv กำลังใจ mi'aqv. Norm zinh nyaanh naaic hnangv nor, se goux longx gorqv-mienh nyei buonv-sin, gox yaac oix zuqc yiem longx, lunx oix zuqc yiem longx. Hnangv nor njien-youh jiex, bueix yaac bueix duqv mueic njormh, nyanc yaac nyanc duqv, buangh mienh muoz-doic, yaac mienh mv zuqc gamh nziex mbuo, maaih zei maaih naanc, haih jiex mienh. Mienh oix zuqc gorngv wuov caux mbuo nziaauc, longx aqv. Hnangv nor, gorngv camv haic mbuo nyei jaa-dingh jaa-ndiev nyei jauv, maaih mienh buangh daaih gauh camv ong youc maaih. Gauh camv ong nyei hnamv daaih zoqc aqv. Gauh zoqc ong nyei hnangv. Dongh mv deix siemv-zingh naanc eix nyei jauv. Jiex daaih se gorngv taux yie gorngv, gorngv aav baeqc waac. Naaiv ninh gorngv, jouc fuix zorng-cie oix tuix weic, geuh baav sienh ninh ziux maanc maanh. Naamh nziez ninh gen yaac jiex liuz, bun maaz tor jiem wuonc fuqv daaih. Naaiv ih hnyangx naaiv mbuo nyei loz-hnyangx naaiv mbuo zuoqc naang, naang biaux mingh se daaih maaih maaz. Loz-hnoi se mv maaih qiex, mingh haaix se zuqc dorh lorh dorh maaz tor jiem wuonc nyaanh, tor nyanc tor hopv. Aeqv, bieqc siang-hnyangx, aeqv, bieqc naaiv zuoqc maaz nyei hnyangx, mbuo hnamv daaih haaix nyungc oix zuqc maaih dauh maaz tor bun mbuo, tor nyanc tor hopv, tor jiem tor nyaanh bun mbuo. Bieqc wuov zuoqc maaz nyei hnyangx. Ceix duqv maanc maanh Iu-Nyienh fingx, seng-zong nzipc zouv jiex sin ninh, maaih zei maaih naanc suiv torngx nzaanx. Sienh fingx wangc sokv zoix daaih cui, 12 fingx Iu-Mienh nzoih jiex fuix, maanc maanh dongh eix nzipc zongh zei. 1361, ndaauh zienh zoux ziouv, goux zeiv-fun. Ninh juangc jiex liuz, ninh juangc jiex liuz mbuox ninh fuix, jiem-zinh nyaanh zeiv, fongc zienh en. Mbih mbenc saeng-daauh dapc ziec singx, lorz nyienh douc zeiv, jiex sin ninh, jiex sienh ninh. 29 kuv nyetv domh hnyangx muonz, zongh zei jiex liuz yaac dunh yunh. Sienh fingx mbaih daaih ziux nzoih zuangx, sienh sokv tui daaih nzie maanc maanh. Domh mienh maaih fingx sokv zueiz weic, jaax-zoih maaih zatv, nyieqc maaih tim. Bieqc ziouh cuotv nquenc maaih heng wangc, jiem nyaanh maaih saaiv, maiv yaac maaih siou. Saeng-hmz saeng-luoqc zuangx bungh zuoqc, gouv laic gorngv daaih hnyangx-jaax nqoi. Zinh cor zongh zei zoix ndaauh singx, mongc zienh buv youc goux sienh ninh. Yietc ninh ziux goux nyienh ding wangc, yietc ninh feix gueix laengz zienh en. Zongh zei liepc daaih ziex cin fuix, lingh zienh yaac zeih zeic yie nyaangh. Iu-Mienh zongh zei funx maaih wuonv, gorn-douh ziepv wuonv cingx maaih gorn. Zuangx guoqv Iu-Cien nzoih ziux goux, doic-doic njaaux naamh njaaux nyouz bei. Gorn-douh yaac mv zeiz nyieqc zienh gueiv, siou-hung buoqc nzaic wuov zeic yie nyaangh. Baaix cingv ongx yie ziex doic seix, fiou-jouh jiex liuh zeic ganh siou. Doic yiem jiex liuh njien-youh seix, doic yaangh zoi hlo yaac baengh orn. Hiaang-cun gorx-youz, hiaang-cun gorx-youz yuoqc nzoih zunv, saa lorh ginv minc yaac maaih en. Juangc hiaang zuangx nyienh nzoih dongh eix, maaih haaix nzaic zingh yaac mv daav naanh. Maaih haaix njien-youh nzoih duqv hiuv, maaih yiemv maaih taam nzoih duqv beiz. Hnangv nor, zuangx mienh, mienh muoz-doic, wuov, ong guaih cou-cou liouh-liouh gorngv deix mv naamh mv baqv, nzung maiv zeiz nzung, gouv maiv zeiz gouv, waac maiv zeiz waac. Hnangv nor, mbuo laanh mienh naaiv yiem laangz zong, mv duqv benx caux haaix dauh maaih win maaih wangv. Maaih win maaih wangv naaic, ninh tengx mv duqv mbuo orqc. Ninh tengx mv duqv mbuo. Dauh maaih mienh mangc gorngv mbuo ziepc buonc mbuo mv dorngc, mienh ganh nouz mbuo mv baac ninh mbuo gorngv, mv maaih haaix dauh gorngv tengx mbuo bunh jaiv. Naaic m'dauh mienh longx nyei lorqc, wuov dauh mv benx, mv maaih haaix dauh gorngv. Haaix dauh se gorngv deix i dauh lov maiv horpc jaax nor. Daaih dongh wuov ninh mbuo i hmuangv nzaeng jaax mborqv jaax wuov, maaih dauh horpc, maaih dauh mv horpc, cingx daaih maaih nzaeng jaax. Liuz mv maaih haaix dauh gorngv naaic, naaic nor, haaix dauh mv dorngc, haaix dauh dorngc, mv maaih haaix dauh tengx mbuo gorngv. Ninh mbuo daaih gorngv deix i gox nzaeng jaax nor, deix i gox mborqv jaax. Mbuo nyei mengh dauh duqv fih hnangv, duqv fih mbuoqc nyei. Hnangv nor oc. Yaac maiv dauh nyei wangc, yietc zungv fih ndongc nyei. Hnangv nor, maaih haaix nyungc maiv zuqc mbuo gorngv liuz, liuz mi'aqv. Hnangv nor, yie naaic gorngv yie dorngc mienh nor, yie daaih hoz jienv hmien mingh tov mienh. Mienh dorngc yie, yie oix mienh daaih caux yie gorngv. Se gorngv dauh dauh nyei hnamv hnangv ong-fin gorngv nor, gorngv wuov nouz jaax nyei jauv, ninh maaih zoqc jiex orqc. Hnangv nor, dongh naaic ninh mbuo ganh dorngc yaac maiv hiuv, mienh dorngc yaac mv bei. Hnangv nyungc ninh cingx daaih maaih maiv horpc jaax. faaux daaih, maiv bungx zuoqc. Hnangv nor, mienh muoz-doic aac, hnangv nor oc. Liuz naaiv yaac maiv ziex hnoi aqv, taux mbuo nyei siang-hnyangx, domh mienh yaac corc oix zuqc maaih siang-fing siang-sokv nzie jienv, bieqc ziou cuotv nquenc, mingh haaix bung se mingh buangh zuqc maaih zinh maaih nyaanh nyei jauv, buangh zuqc njang-laangc nyei jauv, haiz yaac haiz wuov nongx nyei waac, kuh muangx nyei waac, buangh yaac buangh wuov nongx nyei jauv. Hnangv nor, fu'jueiv faix nyei, ninh mv gaengh maaih fing, mv gaengh maaih sokv goux. Ninh oix zuqc maaih wuonh, maaih ninh mbuo mbaeqv, maaih wuonh mbaeqv goux. Fu'jueiv se maaih ninh mbuo biangh mienv goux, bun ninh yietc hnoi hlo deix, i hnoi hlo deix. Faix nyei, gorngv wuov mbuo dorh hlo daaih, dauh dauh oix zuqc muangx domh mienh gorngv, muangx domh mienh njaaux. Mbuo fingx mbuo zoux dauh domh mienh, maiv haaix dauh gorngv hnamv mbuo nyei fu'jueiv naaic hlo daaih nziex benx ga'naaiv hngongx mborqc lo haaix, maiv dauh hnamv hnangv naaic. Ih nyaangh sen jouv zuv, jouv zuv jouv tiauv sin, yietc dauh maa yungz duqv nduoh dauh fu'jueiv. Ninh maaih daaih nduoh diuh fiem-jei guaax jienv deix fu'jueiv, hnamv jienv deix fu'jueiv. Mv dauh daix ninh hlo daaih, mangc daaih ninh daix ziangh duqv nongx, ziangh duqv nzueic. Mv dauh ninh hlo daaih daix guai, mv dauh hlo daaih daix ziangh horngh, mv dauh hlo daaih nziex haih duqv zoux hlo. Mbuo nyei hnyouv ninh mbuo daaih buih jienv bun jienv ninh mbuo. Mouz dauh domh mienh nyei hnyouv mbuo hnamv daaih fih hnangv. Hnangv nor, mbuo yaac oix gengh benx hnangv nor. Hnangv nor, mbuo mienh naaiv, mbuo hnamv nongx, se daaih duqv nongx aqv. Mbuo mv duqv hnamv waaic. Hnangv nor, hnamv waaic daaih, buatc mienh benx haaix nyungc, mbuo zuqc caux jienv dorh daaih beiv. Hnangv mbuo nor, mbuo hnangv haaix nor zoux, naaic norqc duqv njien-youh, haih norqc duqv gorngv jiex mingh. Buatc mienh daav mv cuotv za'eix, mbuo daav cuotv za'eix, mbuo oix zuqc tengx mienh bun jaiv. Naaic yaac norm domh gong-daqv. Tengx mienh naaic maiv zeiz gorngv hnoi-hnoi zuqc lomh zinh lomh nyaanh tengx, maiv zeiz. Longc za'eix, longc norm za'eix tengx, longc norm wuom hnyouv tengx, zingh nyeic gauh hlo jiex nyaanh. Maaih ziex dauh mienh gorngv loz-hnoi gorngv maiv haih zoux haaix nyungc. Mienh zoux maaih yinh maaih wuic maaih gong, yaac mv mingh mangc. Mingh yaac mv lamh zoux haaix nyungc, mv haih zoux haaix nyungc nor wuov. Maaih mienh gox mienh gorngv mbuox mbuo, mv haih zoux haaix nyungc, mv baac ganh mienh buov guaax douz. Ninh mbuo yaac a'hneiv tengx mienh gorngv zuov gaengh ndaangc, haeqv deix juv, mienh yaac oix zuqc laengz zingh weic yietc norm gong hnangv nor. Mbuo mienh naaiv, siou-dingh mv maaih kungx deic, seix zaangc mv maaih henv mienh. Maaih dauh mienh yiem lungh ndiev mv maaih wuov hnyouv jangv nyei jauv tengx mienh nor, mbuo ganh mv baac yiem lungh ndiev yiem duqv nzauh nyei hnangv nor. Wuov mbuo mienh naaiv se cuotv seix daaih, mbuo se dauh dauh yiem nongx nyanc nongx. Mbuo nyei maengc mv fih hnangv. Mbuo oix nongx ninh yaac maiv nongx hnangv nor. Mienh gorngv, Jiem ciangv yaac maaih youh huaax, nyaanh ciangv yaac maaih youh huaax. Gorngv taux mv norm dorngx, ong, gorngv deix bun mbuo mienh muoz doic muangx. Ong aeqv, jiem gong aeqv zoux jiex, nyaanh gong aeqv zoux jiex. Banh daaih duqv norm norqc go longx. Mv maaih norm hnoi nungx duqv m'zing nqoi. Mv maaih norm hnoi njien-youh nyei hnoi. Hnangv nor, cuotv seix daaih, nyiex jienv baengc daaih, nyauv jienv daaih, nyauv taux gox yaac mv haih baac. M'deix baengc naaic, hnangv ziux wuov, ninh haih ginv mienh nor, hnangv ong naaiv daaih maiv horpc buangh aqv, gaux haic aqv. Mv baac oix zuqc buangh yaac oix zuqc laengz, lapv duqv mv duqv yaac zuqc lapv. Hnangv nor, mienh muoz doic aac, hnangv nor oc. Ndo wuov, mv nzangc maiv nziepv, gorngv yaac gorngv daaih mv mengh mv baeqc, gorngv daaih nziex baengx ngaengc mingh, gorngv waac mv benx. Nor mbuo ganh manc-manc muangx, muangx duqv hiuv fai maiv hiuv. Hnangv nor oc, tov laengz zingh, lomh nzoih baengh orn. Hnangv nor, ih hnoi ong gorngv nzengc mbuo naaiv, lomh nzoih bieqc siang-hnyangx mingh, lomh nzoih njien-youh yiem lungh ndiev, gorngv dauh dauh yiem duqv jorm, maaih bung zuoqc jauv gan jienv daaih lorz mbuo. Hnangv nor oc. Laengz zingh baeqv ong camv oc. Mba'hnoi ndaangc naaic maaih dauh Janx-Taiv mienh muoz mborqv nzaangc daaih an jienv naaiv. Oix naaic gaax baeqv ong naaic wuov zorc biauv naaic hnangv haaix nor deix mangc hnoi, hnangv haaix nor deix ginv hnoi longx nyei daaih zorc biauv cingx daaih, ndo wuov nyei cingx daaih longx nor. Ndo wuov dangh gaengh maaih ziangh hoc naaic duqv taux baeqv ong. Ih hnoi naaiv yie fun cingx daaih naaic taux baeqv ong aeqv, yaac baeqv ong yaac aengx gorngv waac an jienv naaiv bun ndo wuov nyei mv dauh mienh muoz muangx. Naaiv haaix dauh Janx-Taiv mienh muoz qiemx duqv zuqc hnangv mba'hnoi wuov mborqv nzaangc daaih naaic wuov, muangx ih zanc baeqv ong gorngv naaiv oc. Ndo wuov funx meih, buatc meih mborqv nzaangc daaih gorngv naaic gaax ong, mbuo zorc biauv lorz haaix naaic, oix zuqc hnangv deix nor zoux nor orqc. Hnangv ong mbuo mv bung nor, se gorngv mbuo biauv waaic deix baav hnangv nor, mbuo lorz wuov ziqc zuoqv, lorz wuov ziqc zuoqv daaih, maaih ziqc zuoqv hlang, maaih ziqc zuoqv hlang aqv, mbuo zoux duqv oc, mbuo zorc duqv. Hnangv nor, se gorngv mbuo ziangh norm caeqv nzengc mingh zoux siang nor, wuov nyungc naaiv ganh nyungc nyei. Se gorngv mbuo yiem daaih lauh aqv, mbuo oix ziangh norm caeqv nzengc mingh aengx zoux siang nor, ninh mbuo oix zuqc siou, siou lorqc zienh, siou mbuo yaangh mienh nyei wuonh mbaeqv, ndo wuov mbuo ong-taaix nyei wuonh mbaeqv, siou nzoih nzengc daaih cingx daaih, mbuo cenv duqv, cenv duqv, wetv duqv oc, dinh nie zoux duqv. Hnangv nor, hnangv gorngv zorc deix baav norm baav gorqv hnangv nor mv camv nor, lorz ziqc zuoqv, dorn ziqc zuoqv hlang aeqv, zoux duqv oc. Hnangv nor, hnangv nor oc.